Tablero de emociones, tablero de emociones. Vamos a girar la ruleta. Cuando esté listo, jugamos en ¿qué estilo? Estilo seductor. Uy, Dios mío, ¿cómo es eso? Hemos encuestado 100 peruanos. Ah, ya está, listo. Ya, usted se puso así nomás y ya. Y caí como que rendido a sus... Hola. Hola, ¿qué tal? Ay, perdón. Usted responda nomás. Paso. Encuestamos a 100 peruanos, ronda por 2. Venga, qué calor. Y hemos agrupado las 5 más votadas. En estilo seductor, Carlos, Andrea. Hola. Dime una manera de coquetear donde no se necesita hablar. En estilo seductor. Seduzca la cámara, por favor. Carlos. Andrea, es Andrea, perdón. ¿Es él o es Andrea? Ella, Andrea, ella. Hola. Hola. Con la mirada. ¡Juegan o roban! Ay, perdón. Me pusiste nerviosa. Discúlpame. Me cago. Juegan o roban. Jugamos. No me respeta. Disculpe que no puedo dejar de mirar estos bellos ojos. Jugamos. Jugamos. Listo, vamos a jugar entonces. Pancho. Quiero que me repita la pregunta, por favor. Le repito la pregunta. En estilo seductor, dime una manera de coquetear donde no se necesita hablar. Por WhatsApp, dijo. Es tan seductor que lo dice en voz muy baja. Bravo. Ok, buena, muy buena. Mandando mensajes. Kelly. En estilo seductor, dime una manera de coquetear donde no se necesita hablar. A ver. Te voy a responder. Renzo. Uy, pero qué seductor. Ay, Dios mío. Pero qué movimiento sexy, Renzo. Va la pregunta. Dime una manera de coquetear donde no se necesita hablar. En estilo seductor. En 5. Con el perfume. Con los olores y las sensaciones. ¡No! Sálvanos, por favor. Para salvarlos. Estoy aquí para salvarlos. Andrea, en estilo seductor, dime una manera de coquetear donde no se necesita hablar. Chequen esto. Ay, Dios mío. ¿Qué? Bailando. Bailando. Me dobló las piernas, ¿ah? Me dobló. Gracias. ¡Pancho! Dime una manera de coquetear donde no se necesita hablar. Con las expresiones molestando, así como que... Así, esas insinuaciones, pues. Siendo específico, Como por favor, que- si fuera tan amable. Las expresiones molestando ahí. Sedúzcala. Seduciendo, como se dice. Pero hágalo. Juro O que sea, no entiendo caigo. que es como que acercándose, rozándose. Claro, eso es... Pero usted es eso un acosador, usted no es un seductor, No, por pero- Dios. pero- ¡Sáquenlo! No, no. Seguridad, sáquenlo, por favor. Seguridad, No, por favor. pero- No, por favor. Por favor, seguridad. Si fuera tan amable, por favor. Por favor. Listo, por favor. Vaya con... Listo, gracias. Listo. ¡Acercándose! Amiga, dame una idea. Bien. ¡Morenos!
Familia de seductores. Escuchen la música. Eso ¿Cómo se mueven los morenos? On the day I was born, the nurses all gathered round, and they gazed in wide wonder. Carlos. They had found ¡Pumba! the nurse spoke up. Eso. Ah, ey. That I was bad to the bone, Bien. bad to the bone, Ey. bad to the bone. Luis. Pero qué familia de seductores. Para robar la ronda. Dime una manera de coquetear donde no se necesita hablar, que no sea con la mirada bailando o mandando mensajes. Andrea. Con una pequeña sonrisa. Con una sonrisa. ¡Rosa! ¡Para los morenos! Samantha, en ese estilo sensual que solo usted sabe, dígame una manera de coquetear donde no se necesita hablar. Bueno, yo pienso que podría ser mandando besos. A la mierda. Y también guiñando el ojo. Ay, Dios mío. Ay, ¿cómo está el bebé? La número 2. Guiñando el ojo. Vamos. Qué buen programa, por Dios. Si todavía no lo conociste, somos mi gente, dice, y así coqueteamos acá. El bebé también guiña el ojo. Mi gente quiere